Gat mari kɛn nyiee mari diaal. Cɛ kɛ min cä lan kɛ nhiam. Kɔn ci kɔn pal already. So banɛ ku, we're just gonna continue with what we've just started. Kɛ nhiam min bi lɛl, ba Kuoth ba puɔ̱ny kɛ det. And then after that, dee kɔn kulɛ wä kä min ci kɔn rɛl ko dee kɔn guɔ̱ɔ̱r. Cä yɛ welcome yɛn diaal. Yɛn nyiee mari diaal, yɛn gat mari diaal ti te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ciöt Kua̱ran ni Yecu Kritho. Kɛ jɛn thaak ɛmɛ. And what I want to share with you first, a date mi la cuali di.